İşimizden araya bir oyun ve jalastırayık. Bu için Arine ortamızda Ağızan ve Karina'nın şakırıma tura gelip sonunda da şarşamay, talmay ortamızda gelin ister. Rahmet. Karina, tohta, köt Ağızan'ı o. Birge, Messi kemende ortana yendir, getip, bayağı Karina всегда алға шығып кете береді екен, оның сыры неде? Почему? Қолын жақсылап ұста. Есіңе сақтап ал, Карина, қыз бала әрқашан сол жақта тұрады. Ер азаматтың сол жағында. Оң жағына шықпа. Егер де күйеуінің болашақ жарының хан болғаны қаласаң, әр жайын оң жақтан ұста. Музыка қойып, бір-бірін айнап билеп кеңдер. Осы кетпе, хорошо? Чуть-чуть сен алдыда, чуть-чуть сен артта. Кетпе. Ал, дайынбаса, молодежь, поехали. Ортаға. Қолынан жібердің жоқ құлайын деп бағы көрдің ба? Нельзя отпускайды. Енді құрметті. Аңса, жалпы, всех знаешь? Да, всех знаешь. Налево смотри. Направо. Всех знаешь? Точно? Енді осы қонақтардың ішінен мне надо самое активное танцевальное гости. Төрт мужик, парень керек. Төртеу, төртеу. Бірінші, кого можно звать? Первый. Кто лучше танцует? Как, не жүріп? Кто? Алтай ма? Жоқ, өзі келеді. Аты кім? Әлібек. Әлібек бар ма? Әлібек. Әлібек, билет, билет. Билет, билет. Билет, билет. Сен сияқты берейін деген ғой вообще күшті. Екінші, второй. Коки. Кім? Коки. Коки. Коки! Не деген ат мынау? Коки! Веселее, Коки, ортаға! Бейне! Бейне! Мына құда бағана отыр ғой сол кісі можно. Дядя Саня. Саня? Дядя Саня. Құдалардан бар ма, который лучше танцует? Знаешь? Дядь кто? Дядя Ваня. Дядя Ваня. Он здесь есть? Дядя Ваня, можно вас? Такой фигурный. Дядя Ваня, веселее! Өскенде сендер осындай боласыңдар примерно вообще күшті. Енді бізге қыздар керек. Құдашалар есть, құдашалар. Желательно бойдақ или күйеу қызғанбайтын. Құдашалар. Мика апа. Мика апа дейді. Апа что ли? Мика ханым бар ма? Мика, жігіті қызғанбайтын сияқты. Мика есіме, Нурай, кто? Подружка. Подружка Нурай! Вау! Браво! Оказывается, бұндай да қыз бар екен, а? Енді туысқандардан еще. Қыздар, қыздар. Қайсар емес, қыздар. Гүлзада апа. Сені сұраған сияқты. Гүлзада апа бар ма? Бар! Қайда ордаға? Апайымызды жақтасын. Молодец! Браво! И третий. Мына жақтан жетеді. Халық сен кәдімгідей ойланып отырсың. Қыздардан.
Nurgül tati var mı? Nurgül tati var mı? Nurgül tati kayda. Kayda Nurgül tati. Nurgül tati. Rahmet. Rahmet. Çota randomga. Paka barınız kimi? Siz demola veriniz ya? Sizge kıyım bolat bu da. Toydun artı randomga şıkmasın ya. Atınız? Janar. Өте тез хош келдиңиз. Рахмет. Энди төрте багана кай жерде отурдуңуздар? Төрте. Соң бара беріңіздер. Эй, қалдырма, қалдырма бірге, о. Не оставь. Не деген бара беріңіздер. Күшті жасай. Браво. Ал, құрметті жігіттер, сол жаққа тұрсақ, парни налево, девушка направо. Егер де бір қатарға тұрайық. Sizlerge mümkünlük berilse, 4 çigitin içinden kaysımen belevşi ediniz. S kim vy khotite tansovat? S dede Vanya. Dede Vanya? Огромный вкус, да, у вас? Oho, золотистые зубы еще, да? Богатый он. Sizin вкусыңыз? Калсы. Чигитыңыз хан жүрмесін сен, да? Оказывается, Майкл Джексон майды кәсен, да? Сізге? Конечно, жо. Ой, ба? Асы тұрыген ғой, а? Сен таңдамаса екен деп. Костюм шалған? Сәті бір жүрістіре. Олай қарама, ол жүрістіре. Тамаша. Ортамызда би жарыс болады, танцевальный конкурс. Первая пара участвует. Орта келейік, смотрим друг на друга, бір-бірімізге қарайық. Дядя Ваня, смотрим друг на друга, да. Танец, музыка, любой музыка, в общем, мы должны танцевать. Первое место – деньги. Дұрыс түсіндіре алдым ғой. Дайымыз ба? Если готовы, зажигай, поехали. Рахмет. Тәте, құда ғой просто, я. Жалғыз құда өз, я. Бейжігіңізді жайғасағаныз, рахмет. Тамаша. Вы остаетесь. Замечательный танец. Сложные руки такой, рахмет. А орта келейік. Не деген пара. Бір-бірімізге қарайық. Келіншегің бар ма? Бар. Қызғанбай ма? Қызғанып. Қай жақта отыр? Артық. Бір сөйсіп тұра бер. Дайымыз ба, я? Дайымызың поехали, кеттік ау. Ника, давай! Ника, давай! Судан шыққан бала сияқты, бірақ вообще сен күшті. Енді халықтан сұрайын, кім жеңімпаз екен, атыңыз? Мерейлі. Мерейлі? Сіз? Әлібек. Әлібек. Сіздің ойыңызша кім жақсы келеді? Мерейлі. Сіз? Әлібек. Көзіңіз мерейліден қалады. Сіз? Мерейлі. Сіз? Мерейлі. Апай. Не башын қосыды. Әке, сіздің ойыңызша кім? Екеуді. А, екеу сіз? Мерейлі. Бәсік, көзіңіз. Мерейлі. Сіз? Мерейлі. Сіз? Мерейлі. Ендеше, көпшілікті қалысы бойынша, әлі ренжімен. Просто келіншегі бар, қанатын алып. О, следующий пара. Опа, интересный танец. Зовутыңыз? Ержана. Нұрзада. Нұрзада. Гүлзада против Ержана. Таймыз ба? Белгіге қуат берсін, кеттіңа. Таяқ. Базар жоқ.
Kereslara. Orada. Birbirine iyi yaptırsın mı sen? Ne istiyorsan misin? Smotra birbirine droga. Dayımız var. Dayım olsa. Sen kulağına bir neye yapmayın olsun mu? Şimdi halkta sırayık. Sizin oyuncu kim jaksı bilir? Murat! Ege! Murat! Nuray! Nuray? Onun yanında zorun yok mu? Siz! Ege! Ege! Siz! Siz! Ege! Siz! İki öde! Aha! Prima! İki öde! Siz! Kız babacısı! Kız babacısı! Kokuyor ne diyeceğim? Ses. Yerçin. Yerçin. Allah kusur basma şeker. Kokuyor. Siz de muayyen edin. Kim çağırdı beni? İki yaş var toz. Ne var? Bağırma bu tarz şey. Ses. Yerçin. Ses. Kızma. Ses. Kızma. Siz kızım ağam. Ol bala şey. Kim жақсы билейді сомен? Куда? Вы скажите, кто? Ничья. Ничья. Давай, второй тур тогда. Ничья, ничья. Куда сказал, куда сделал. Давай. Ничья, давайте, поехали. Завершающий момент. Если готовы, поехали. Адушша рахмет, ренжіме, тамаша. Ал, бірінші тур аяқталды, екінші тур финалға жолдама. Кто лучше танцует, сол финалға шығады. Кім жақсы білмейді, сол третье место дайымыз ғой. Девушки готовы? Если готовы, зажигаем финалға жолдама. Поехали!